saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, twĩ wa kyumwa wa matukũ 17, mweinĩ wa 11, mwakanĩ wa 2024, nĩthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkwete maũvoonĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kũtũla mũtĩ atongoi ala matwaĩĩsye ũteti, ayasya siasa nĩsyathelile, nĩ ĩvinda ya kũthũkũma mwene nthĩ. Mũnini wa President Kithure Kindiki kũweta maina thĩna na kanisa, Rigathi Gachagua aitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvũthya kanisa. Ũteti na ũtongoi kũnewa nzĩa nĩ kanisa, mayasya ũtongoi wa Kenya Kwanza nĩ wa ũvũngũ. Ruto ayasya nũnũũkunĩkĩla maũnyungunyĩsyo ma kanisa. Nĩ livoti nthĩnĩ wa ikundi ya siasa. Na mboya kũendeea sokonĩ wa kwa Mayini ĩla ĩ kauntinĩ ya Masakũ kũthesya kĩsio kĩĩ na mbanga. Vilingi wa maũvoo. President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwatũla mũtĩ atongoi ala ũkũweta ta mekwenda ũtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina kwa kũtwaĩĩsya ũteti wa mũaanĩko na wa kĩ-mbaĩ. Aineenea kĩsionĩ kya Kayole, kauntinĩ ya Ilovi, ĩtina wa kũvika kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Catholic wa Soweto, Ruto nĩwaweta kana siasa nĩsyathelile na oyu nĩ ĩvinda ya kũmũthũkũma mwene nthĩ, vaa ayathana kũthũkũma na ndongoi syonthe o na ila sya ũlei. Kavindanĩ kau nake, ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua aineenea kanisanĩ wa PCEA Kerapon, kauntinĩ ya Kajiado, nĩwaweta kana ethĩwa nĩwe ũnaĩ kĩsiĩi kya ũthũkũmi silikalĩnĩ, yu ndevo na silikalĩ ĩthũkũme mwene nthĩ na kũmũolea mũkuo wa koti. Joseph Kĩtheka ena maũvoo mbeange. Aya. Aineenea nza wa kanisa wa Katoleki wa Soweto mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi, Ruto nĩwaweta kana siasa sya mũaanĩko, ithokoo na mbaĩ nĩ mbĩte nĩ ĩvinda, na yu nĩ ĩsaa ya kũmũthũkũma mwene nthĩ kũvikĩĩa mawathano ala manenganie. Niko na swali kwenu, mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, kuna wale wanataka kuturudisha katika siasa ya migawanyiko na siasa ya ukabila na siasa ya chuki. Mimi nawauliza Nairobi, jameni, nataka niwaombe kwa heshima, sisi wote ni ndugu moja, wa taifa moja, na Mungu mmoja, na nchi moja. Munasema tuungane ama tutengane? Nairobi, munasema tuungane ama tutengane jameni? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono wale wanasema tuungane. Nĩwaweta kana we ta kũthũkũma na atongoi onthe na ene nthĩ me vo ala mamũkũnĩie kula na ala mataamũkũnĩa kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma na kũvĩndũa ũthyũ wa nthĩ ĩĩ, kũsyaĩthya lĩu wa kwĩana kĩsomo, o ũndũ ũmwe na kũseũvya mawĩa kwa ene nthĩ. Mimi nimesema tutafanya kazi na viongozi wote, wale waliotupigia kura, wale hawakutupigia kura, wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio. Sisi wote ni ndugu moja. Siasa imeisha. Sasa ni wakati wa sisi viongozi kuungana, tuweze kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha maisha ya Wakenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tusomeshe watoto wetu, tuondoe ujinga. Tuhakikishe kwamba tunapanga mambo ya matibabu, tuondoe matatizo kwa wananchi. Na tuhakikishe kwamba tunapanua nafasi za kazi, vijana hawa wajisimamie na wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Ndeto sya President syũka kavindanĩ kala nake ũla ũkũtwaa e mũnini wake kuma ũsakũani wathela, Geoffrey Rigathi Gachagua, na imwe sya ndongoi ila siũngamĩte nake metha namo maithaithĩla kanisanĩ wa PCEA kũya Kajiado North. Mũnini wa President wa kelĩ ungu wa katiba keũ aikũlya silikalĩ yu kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, nĩkwĩtha manaweta ta wa kũsiĩĩa maendeeo ma silikalĩ, aimatavya yu ta manamumisye na we ta mwĩanĩe yu e nza, maseũvye malelũ, matheesye koti kwa mwene nthĩ na kũtheesya ngalama ya maisha yu nũndũ e nza ũndũ manendaa. Na mimi sina stress, mimi nimerelax vizuri sana. Si ndio? Sasa hakuna mtu analaumu kwa ile shida iko Kenya. Wengine walaumiwe, wajibu. Mimi ni mtu sasa ya kuangalia. Hata Uhuru Kenyatta, president wetu, jana alisema yeye anaangalia TV, anasikiza radio. Hata mimi naangalia TV, nasikiza radio. Wacha wale wanaendesha wafanye nini? Lakini waheshimu viongozi wetu wa kidini. Kama Rigathi Gachagua ndiye alikuwa shida, ndio mlikuwa mnaweka ushuru ikuwe juu, si mpunguze sasa vile ametoka? Si iko namna hiyo? Yes. Hizi barabara zote zimesimama, kama Eddie alikuwa amesimamisha, si mumalize? Si ndio? These things, you know, Kenyans are very intelligent people. Kenyans are very intelligent people. And I think a lot of people are taking Kenyans for granted. Kavindanĩ kau, President Ruto kanisanĩ ũsu wa Soweto nĩweethaa yathana kana silikalĩ yake nĩkwĩtha yĩilĩlya mũno maũndũ ma kĩsomo, ũiiti kwa mwene nthĩ, kũseũvĩsya mwene nthĩ nyũmba sya thooa mũnini na maũndũ ma ũĩmi, nĩ kenda kũĩkĩĩthya maũndũ asu nĩmaũngama ũndũ vaĩlĩte kũolangĩla mwene nthĩ ngalama ya maisha. I have no doubt in my mind that Kenya is going to change, that we are going to deliver on food security, that we are going to deliver on affordable housing, that we are going to deliver on universal health, and that we are going to make sure all our children go to school. Joseph Withangi, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana ũtongoi wa Kenya Kwanza silikalĩnĩ ndwĩ na ũndũ o na ũmwe na mawoni ma andũ ala mate silikalĩnĩ vamwe na kanisa. Aineenea ũthaithinĩ kũya kauntinĩ ya Kirinyaga, Kindiki nĩwaneenea mathĩna kauta ala mekumbĩlĩte mĩlati kĩvathũkany'o ya Kenya Kwanza, ũmwe wĩ mũlati wa kĩnandũ kyeũ kya ũiiti kya SHA, vala wasya mathĩna ala mevo nĩmeũthĩnĩkĩwa mĩtũkĩ ngwatanĩonĩ sya vamwe. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. Mũnini ũyũ wa President Professor Kithure Kindiki aineena kauntinĩ ya Kirinyaga nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya ũthaithi, aweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩ na thĩna o na ũmwe wa ngalĩko ila ingĩ sya makanisa na ite sya silikalĩ kũendeea na ũkoso wa silikalĩ kana kũlũnga maũndũ ma ũthũkũmi wa silikalĩ ĩno ya ũmũnthĩ. Ama serikali iliyopo sasa haina vita vyovyote na kanisa. Sisi tunajua ya kwamba serikali za kiulimwengu, serikali za hapa ulimwenguni zinaongozwa na wanadamu, na wanadamu saa zingine ile bidii yetu haikuangi kamili. Ni kweli ama si kweli? Bidii ya mwanadamu haikuangi kamili. Kwa hivyo tuko wazi kupokea maoni vile tunaweza boresha utendakazi wetu kama serikali ili mwananchi apate manufaa zaidi. Na sisi tunapokea maoni ya wananchi, maoni ya kanisa, maoni ya vikundi visivyo vya serikali, maoni ya vizazi vyote. Mathĩna ala mevo ma kũlũmĩĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, walany'o mweũ wa SHF, Kindiki aweta kana nũkwĩthwa ũithĩnĩkĩwa na kũwaĩlya na kũĩkĩĩthya kana nĩ mũlũmu, kwĩthwa nĩ ũmwe katĩ wa maũndũ ala mekwatĩtw'e nĩ ene nthĩ aingĩ vaa Kenya. Vau aweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũendeea kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ, no kana methĩwe ma kwaĩla o tondũ methĩĩtwe mayathana ĩvindanĩ ya ũteti. Katika miradi ambayo iko ya serikali, kuna ile lazima tutie bidii zaidi. Kuna mambo mengine, programs zingine tumeanzisha kulingana na ile manifesto tulikuwa tumepeana. Mambo mengine yako na matatizo hapa na pale, na tunasikiliza, kama vile rais alisema jana, Mheshimiwa William Ruto, tunasikiliza ili tuhakikishe ya kwamba miradi ile ya serikali ambayo iko, ile matatizo kidogo kidogo, ile ambayo kanisa inasema irekebishwe, watu wengine, mashirika mbalimbali nasema yarekebishwe, watu wa Kenya wanasema irekebishwe. Kindiki ĩngĩ nĩwendekethya vata wa mũuo vaa Kenya na vata wa kũkosoa silikalĩ na nzĩa ĩna ndaĩa na ũlũngalu na ũmĩlu mwingĩ, kĩndũ kĩla waweta nĩkĩtonya kũtetheesya kwaĩlya ũthũkũmi silikalĩnĩ na kũlinda maima ma ũlũsani na wanangĩko wa malĩ vamwe na ilovia na ene nthĩ kũthũkũmwa na wĩananu isionĩ syonthe sya Kenya. We must protect the unity of our country. Na ile kuboresha umoja wa nchi yetu ni kuishi kwa amani na kupendana na kujua ya kwamba hakuna mtu amechagua mahali amezaliwa. So I just want to repeat as we were advised yesterday by President Ruto and retired President Uhuru Kenyatta. Let's build our country. Let us moderate our divisions and let's look at the things that put us together. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ũteti na ũtongoi kyumwanĩ kĩĩ nũnengiwe mwelekeo nĩ kanisa wa Katoleki, ĩtina wa maaskofu kũmũweta President William Ruto ta mũsumbĩ wa ũvũngũ mũthei na ũtethĩĩtwe eyũmbanĩtye kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ. Ũtũmani ũla President na aatĩĩi make maũvũthĩĩisye kwa mĩtũkĩ ta nzeke na ũvũngũ mũthei. Na yu President Ruto nũlasimĩkie kũkomana na ene nthĩ metho kwa metho ĩkomanonĩ ĩnene ya kũmũtangaasa askofu mweũ wa Embu kwĩ ĩoo vala ũthyũũie mũũngamo wake na kũtangaasa nũkũkunĩkĩla monyungunyĩĩsyo aa ma maaskofu. Ateo nĩ mĩthyũmũ ya ũteti ĩla yĩyumĩlilye sanzũ kyathĩnĩ kĩĩ. Ene nthĩ ma Embu maitangaasa ũtheinĩ ũthatu woo kwa President Ruto, ateo moonany'a wendo mũnene kwa President wa tene Uhuru Kenyatta na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, wonany'o wa moalyũku manene nthĩnĩ wa ũteti wa kĩĩmanĩ oyu mbee wa ũteti mũnene wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 kwambĩĩa. Nĩ livoti nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, wĩ nake Benjamin Mwaka. Ĩtina wa kĩĩo kya ĩvinda ĩasa kya ene nthĩ kũkwony'a movalũku ma kĩũtongoi na ũthũkũmi wa silikalĩ sektanĩ sya vata, kyumwanĩ kĩĩ kanisa wa Katoleki nĩwĩyumĩlilye na kũmũvyaĩa ivoko mbyũ President William Ruto, yĩiweta ũtongoi wake nĩ wa ũvũngũ kĩla kĩndũ methonĩ ma ene nthĩ. This culture of lies, unkept promises and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Ũtũmani ũũ wa mabishop ũitũngĩthw'a kwa mĩtũkĩ mũno nĩ anyanya ma President William Ruto maivaka kĩko ũkany'o wa kanisa wa Katoleki. Ateo makũlyo nĩ vo vaa vanavikangiwe ũu ata? Ũw'o nĩ kana sekta sya vata ta ũiiti nĩ ngwamu. Ene nthĩ methĩĩtwe maisĩla ĩvinda yũmũ kũmantha ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ imbya kya SHA na SHIF, na ĩngĩ koti mwingĩ nĩũendee kwonzya vaita ũthũkũmi. Ngelekany'o nzeo nĩ ndĩvi imwe ta koti imbya wa kĩnandũ kya nyũmba. President Ruto aitũngĩthya ũneeni ũũ wa mabishop nũnamendie maeke kũnyaĩĩkya nzeke. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean. Na kwa ngalĩko yoo, atongoi ma ũlei mayoselela ũito wa ũtũmani wa mabishop ma Katoleki nĩmanalũmĩlĩilye silikalĩ ya oyu nĩ ngw'ũ, na kĩla kĩtialĩte nĩ kũmwĩnũkya mũsyĩ President William Ruto, no kana ene nthĩ kũvevũka. This regime have absolutely no idea what is happening. Stoning the bishops or trying to kill the messenger will not change the message. We stand by the bishops. Lile limebaki Kenya hii ni kuondoa Zakayo peke yake. Kwĩo ekũya Embu, President William Ruto nĩwĩthĩiwe na ĩvinda yũmũ kũkathĩĩa mũvango ũũ wa ũiiti wa SHA vamwe na waki wa nyũmba, ene nthĩ maivĩngĩĩsa ũneeni wake. My friend, the fourth president, uliniwachia ile kazi ya affordable housing. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing. Hata hapa Embu tayari iko 80% ambayo tumefanya. Ateo ĩtina avĩndũa mũũngamo wake na kwĩtĩkĩla kũlũngalya maũvalũku onthe ala manaumbũlilwe nĩ mabishop. Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya na niwahakikishie hawa maaskofu wetu, vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha. Kyathĩnĩ kĩĩ kya Embu na kĩla kĩetie vamwe President Ruto na mũnini wake mweũ Professor Kithure Kindiki, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, vamwe na ũla ũnaĩ President wa kana na ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, kĩ wonany'o wa ũtheinĩ ũndũ President wa oyu William Ruto waĩtye vitha ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ. Ene nthĩ mayonany'a wendo woo kwa President wa tene Uhuru Kenyatta na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua me oka. Welcome, Mr. President. I would also like at this moment also to recognize our former Deputy President, who is also here. Kindly, kindly, kindly. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mi naangalianga tu TV. Na kusikia redio tu. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya, na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishop wawaheshimu, nyinyi mutarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi, na watarudisha hiyo heshima. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi kuma silikalĩnĩ ya President William Ruto mevo ayumbe nũndũ wa kũvũa mabishop ma kanisa wa Catholic ĩtina wa mabishop aa ungu wa mwavuli woo wa KCCB kũweta silikalĩ ya Kenya Kwanza yusũĩte ũvũngũ na maũndũ angĩ mavuku. Aineenea kanisanĩ wa PCEA Karapon kĩsionĩ kya Kajiado North kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 100 kya kanisa ũũ, Gachagua nĩwenda atongoi onthe manenge kanisa ndaĩa aikathĩĩa President Ruto kwa kũweta kana nĩwĩwie kĩĩo kya atongoi aa ma kanisa na nũkwaĩlya maũndũ. Caleb Kyalo ena ĩlivoti mbeange. Kavinda kavũthũ ĩtina wa ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũkuthũa mwanyanĩ ũsu na mwanya wake kwoswa nĩ Kindiki, yu ndongoi ĩno kuma kĩĩmanĩ nĩyayumĩlya na kũkany'a mwangalĩ wa Ruto ĩũlũ wa kũtũngĩthya ũneeni wa ndongoi sya kanisa wa Catholic ila inatũlile mũtĩ silikalĩ wa Ruto kwa kwĩthĩwa ndũkengaa Kenya. Voice of the church is the voice of God. When our spiritual fathers speak, they don't just speak in vain. I don't think over 30 bishops can meet and do a statement from nowhere. Kama kuna viongozi wanafanya public participation every day, ni viongozi ya kidini, kwa sababu wako na waumini every day, every weekend. And if there are people who know what the ground is saying, is our church leaders. Kwa hivyo, tukisikia viongozi wetu wamesema kitu, tuwasikize na tuwaheshimu. Ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe kũya Kajiado, Gachagua ũneeninĩ wake awelekesya kũla kwĩ mũnini wa spika mbungenĩ ya katĩ Gladys Boss Shollei, ũla ĩtina wa mabishop ma Catholic kumya ũneeni kana statement ya ũkosoa silikalĩ, ũnamatũngĩthisye na kũweta kana manaĩle kũneena na silikalĩ ĩmwe kwa ĩmwe ĩndĩ ti kũmaanĩka. Gachagua nĩwamũelesya mũwandu ũũ kana kanisa waĩ vo matevo na ũneeni wake nĩ mwambĩlĩlyo wa ũvalũko wa silikalĩ woo, nĩkwĩthĩwa nĩ wonany'o wa kana silikalĩ wa Ruto nũũkosa ndaĩa kwĩ kanisa. We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. Those are anointed men and women of God, and we must respect them. I saw the Deputy Speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Na hiyo majivuno muko nayo na hiyo maringo ndio ilikuweko 1990 wakati ya Moi, ya kutukana maaskofu na kuwaongelesha vile mnataka. And we all know what were the consequences of being abusive to spiritual leaders. Gachagua nĩwetĩkĩlana na ĩtambya ya mũsumbĩ ya kũweta kana nũkwĩkony'a na kwĩthukĩĩsya kanisa na kwenda silikalĩ wake wĩtĩkĩle kũkosowa. Ũu wĩũka ĩtina wa nzama ya mabishop vaa Kenya kũkosoa silikalĩ wa Ruto saa nzũũ kyumwanĩ kĩvĩtũku na kũelesya kana Akenya maikũmĩkĩĩa silikalĩ ĩno na ĩla ĩnalikile ũtongoinĩ myaka 2 mĩvĩtũku. And I'm happy that yesterday our president, Dr. William Ruto, acknowledged that the Catholic bishops had raised some issues and he committed to listen to them for them to be addressed. That is the way to go. Let's be humble. Let's allow our spiritual fathers to chastise us in love, to correct us where we are wrong. Let us dialogue with them. Let us accord respect to our church leaders. Nilikuwa nasikia ati machief na polisi wanaambiwa ati wakuje kujua ati mambo ya sermon. Nyinyi machief na polisi, endeni kwa kazi yenu. Msitumiwe vibaya, hiyo hapana kazi yenu. Kama mnataka kuja kwa sermon, mkuje mhubiriwe, muokoke, muingie kanisani. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mboya syĩ mwanya nĩsyatwaĩĩw'a kĩsionĩ kya kwa Mayini, ĩla yĩ katĩkatĩ wa soko wa Kĩthimanĩ na Sofia Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Lelũnĩ mũnene wa Thika kũthi Garissa, mũĩkĩĩonĩ wa kũthesya na kũvetangana kĩsio kĩĩ na mũtino wa mbanga, ila ti ũndũ mũeni kĩsionĩ kĩĩ, na vala mũndũ ũmwe ũnavĩĩe nginya atiwa nĩ thayũ ngalĩ yake yakongana na ĩloli na kũkwata mwaki kĩsionĩ kĩĩ twĩ o kyumwanĩ kĩĩ. Atongoi kĩvathũkany'o mevo ma kanisa na ma kĩũteti nĩmakwatĩanĩa nthĩnĩ wa mboya ii maithingĩlĩĩla vata wa kũvoyea nthĩ na ũtongoi. Ben Mũsaũ ena ĩlivoti mbeange. Yes. Mfalme wa giza. Yes. Athaithi na aĩkĩĩi ma makanisa kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ asikavu wa ĩkanisa ya Deliverance Sofia John Katundu nĩmoombana vaa na kũtwaĩĩsya mboya syĩ mwanya kĩsionĩ kĩĩ na kĩla kĩsĩkĩe ta kwa Mayini, o na ĩtina wa kwĩtha kyasenzeiw'e ĩsyĩtwa, ĩtina wa mbanga nthũku ila syĩthĩĩtwe iikĩtĩka vaa na kũtia andũ aingĩ mate na mathayũ. Maitwaĩĩsya mboya ithi mũĩkĩĩonĩ wa kũthesya na kũmantha ũsũngĩo wa kĩmboya wa kũvetanga na kũmina mũtino wa mbanga kĩsionĩ kĩĩ. Vaa tene veetawa kwa Majini, na twooka twakũa Majini mathi. Na yu, kyumwa kĩthelu, nĩkwĩthĩwe na accident ĩvw'anene na ĩla yaĩ vo mbeanganĩ. Accident yeekwa andũ mavya makw'ĩa nthĩnĩ wa ngalĩ. Na yu ũmũnthĩ ũũ, makanisa onthe ma vaa Sofia, twĩ na kĩvoyo kĩnene interdenominational vaa, nĩ kana twĩ na kĩeleelo kĩmwe, nĩ kana tĩvoye na ũthesya valavala ũyũ, nũndũ wĩthĩiwe na mathĩna maingĩ mũno, andũ kũkw'ĩĩa vava, kwesya mathayũ vava, na twoona kĩndũ kĩĩ kyaete thĩna mũnene. Na nũndũ athũkũmi ma Ngai nĩmo ũsũngĩo, nĩmo mũnyũ wa nthĩ, twasya no mpaka tũete mũsamo vaa. Na yu twĩasya kana valavala ũũ witũ wa Thika Mwingi Garissa Road nĩwavoa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. No kyumwanĩ kĩĩ vala mbanga nthũku ĩnakĩtĩkie vaa na kũtuma mũndũ ũmwe asya thayũ, ĩtina wa ngalĩ yake kũkongana na ĩloli, na ĩtina yakwata mwaki, na vala ũnavĩĩe nthĩnĩ, mũtavany'a ũyũ aimenda mateleva kwĩtha me metho yĩla me nzĩanĩ, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ twelekele sikũkũ sya kũmina mwaka. Nĩngũtaa mateleva maitũ ma valavala syonthe sya nthĩ yaitũ ya Kenya, asa sana mũsimu ũũ wa Christmas, nĩ mwaĩle kwĩthwa mwĩ na tei na mwaĩle ũtwaa ngalĩ mũtanyw'ĩte na mũte katika influence ya maũndũ, na mũithi o nesa na speed o ila syaĩlĩte, nũndũ o na ũkathi na speed o ila itavanĩtw'e silikalĩ, ndũlea kũvika, ndũlea kũvika. Kwoou twĩthei twĩ taatharĩ, mateleva onthe ma tũmota, ma mĩtokaa, ĩthĩwai mwĩ nganganĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya Christmas. Nĩtwĩsĩ kana nĩ ĩvinda yĩla aimũ mosaa mwanya mũnene mũno na makekathĩa mavalavalanĩ. Na ĩngĩ nĩsyĩthĩawa ne carelessness sya andũ. Yaani ũkethĩa andũ mayenda ũkũlya, mũndũ enda ũnyw'a, esa ũsoo ngalĩ saa 5 sya ũtukũ, saa 7 sya ũtukũ, wĩthi yaku saa 7 sya ũtukũ. MCA wa ward ya Matuu Billy Ndawa nĩwakathĩĩa ĩtambya yĩĩ, aimenda atavany'a maikakilye ĩndĩ manengane ũneeni woo wa kũlũnga ũtongoi wa silikalĩ. Na niseme mimi nawasapoti 100 kwa 100. Na niseme kanisa kikiumana, watu wote wanakimbilia kanisa. Kweli. Na kanisa ni embassy ya Mungu, si ndio? Yeah. Na mapasta kule ndio ma high commissioners wa Mungu. So mimi nataka niseme, mimi kama kiongozi, na value kanisa, na value viongozi wa kanisa, na pia na value waumini, sababu wote tuliletwa duniani na Mungu na lazima tumtumikie. Yeah. Kwa jina la Yesu. Chomeka, chomeka, chomeka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Atongoi asakũe na ala ma kĩũteti vaa Kenya nĩmendeka kwĩthukĩĩasya maũtao na mawoni kuma kwĩ atongoi na aũngamĩi ma makanisa kana ma ndĩni. Nĩ wĩtano ũla waumaa kwĩ Reverend Philip Mutiso wa kanisa wa New Life Outreach Kenya kũya Mĩtambonĩ Kathiani, kauntinĩ ya Masakũ. Mũtavany'a ũũ aweta kana nthĩ ya Kenya yĩkumbĩlĩtwe nĩ maũndũ maingĩ mathũku ta ũlũsani na ũaani, na maũndũ aa makathela ethĩwa atongoi makeethĩwa na wendi wa kwĩthukĩĩsya maũtao. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. Mũtavany'a Philip Mutiso elesya kana nthĩ ĩno ya Kenya yĩna mathĩna maingĩ mamĩkũmbĩlĩte, na nĩ ĩvinda yĩla kanisa yaĩle kwĩthĩwa na mwanya wayo ĩteũvĩngĩĩswa, no kana kũtaa na kũkosoa silikalĩ, kwĩthĩwa kwĩna mathĩna maendee na ũkũsĩĩwa ta ũaani na ũlũsani na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. Basi nĩasya nthĩ yaitũ ya Kenya yĩna mathĩna, na nthĩ yaitũ ya Kenya nĩkwenda mboya, na nĩw'o ngwasya atongoi ala matongoesye nthĩ yaitũ ya Kenya, no nginya mai vamwe na atavany'a, wĩthĩe mathi na atavany'a, nũndũ atavany'a metĩtwe kũvoyea nthĩ. Na ĩvinda ya tene, anene nĩmethukĩanĩasya na manabii ala maĩ kw'o, na anene nĩmaĩlĩte kwĩthukĩanĩsya na atavany'a. Vaa aiweta kana ethĩwa mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya ta ũlũsani matonya ũthĩnĩkĩwa, maũndũ maingĩ nĩmatonya kũendeea nesa, kwĩthĩwa nthĩ ĩno ya Kenya ĩna malĩ mbingĩ ĩtonya ũtethya ene nthĩ. Ateo maũndũ maingĩ malikĩte myanyanĩ ya ũlũsani na mwene nthĩ kũendeea na ũthĩna. Kũu nĩasya nthĩ yaitũ ndĩendete nesa, nthĩ yaitũ yĩna ũaani, na walilya nthĩ yaitũ yĩna corruption. Kwoou no nginya tũvoyee nthĩ yaitũ nĩ kana wĩthĩe nthĩ yaitũ ĩyai nesa. Nthĩ ĩno ya Kenya yĩna syĩndũ mbingĩ, yĩna mbesa, yĩna kĩla kĩndũ, na uchumi wa nthĩ yaitũ ũkasũvĩwa kũte na ũng'ei, kũte na ũng'ei ĩkasũvĩwa, wĩthĩa nthĩ yaitũ yĩna mbesa. O ta ũu ayumanĩa syĩko sya ũaani ila itwaĩwe nthĩ ĩno ya Kenya, na ila kanisa ĩthĩĩtwe ĩileana nasyo kwa mavinda maingĩ kana kũsyumanĩa, na ĩwaĩlu silikalĩ ĩmethukĩĩsye atavany'a ĩla meũmatavya ũndũ matonya ũmina na maũndũ ta aya. Vate kwĩkĩa maũneeni ma atavany'a kana kũmavũthĩĩsya, kwĩthĩwa neyo ĩmwe nzĩa ĩmwe ya kũmina mathĩna ala mekũmbĩla nthĩ ĩno ya Kenya, na kũĩkĩĩthya kana nĩyĩthĩwa na myolooto kana nzĩa mbaĩlu. Walilya nthĩ ya Kenya yĩna ũaani, aka ala mekw'o moaĩtwe vyũ. Wethukĩĩsya, mwai ũsu ũthelile, andũ nĩ kũawa, kũawa, kũawa. Anene maitũ no nginya methukĩanĩsye na atavany'a, na methukĩanĩsya na atavany'a, nthĩ yaitũ nĩkũathimwa na nĩkũthi vaasa. Anene etha makethukĩanĩsya na atavany'a, na makeew'a wasya wa nabii, manabii na atavany'a ala mekw'o, etha makethukĩanĩsya namo, nthĩ ya Kenya ĩkaathimwa. Kumana na kĩĩ, nĩwaweta vata wa kwĩthĩwa na ũthasyo katĩ wa atavany'a ĩla meũneena maũndũ matonya ũtethya nthĩ ĩno ya Kenya kana kũkosoa atongoi. Anene maitũ, ekai atavany'a methwe me na freedom ya kũthaitha, na mainewa ndaĩa, na mũyĩthukĩanĩsya namo, na mwethukĩanĩsya namo, nthĩ yaitũ nĩkũathimwa na nĩkũendeea mbee. Na mwatavany'a, nĩngũmesũva mateinĩ ma Ngai, tũlilye tũikalikane mũno na atongoi. Twalikana na atongoi, makatũvũthya, na matũvũthya, tũikatonya ũneenea nthĩ yaitũ. Kwoou Ngai nĩatũtethye na aivikĩa kũtwĩka nesa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, mĩtambonĩ nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũndũ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ mũvea nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Vau ĩvo ngũminĩa ũvilingi na kũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nakwa nĩtawa Faith Nthenya, ĩndĩ nĩkũendeea wĩloeli mũseo na ĩvindanĩ ĩvũthũ nũkwĩthĩana nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa.